kita dari Papua. Ya, dah lama di Sawahlunto. Dah berapa tahun, Bang? Sawahlunto? Sawahlunto. Dah. 14 tahun lah dah. Nah, 14 tahun. Jadi wajar nyo pandai bahaso Minang. Oh. Sampai bahaso Talawi pun bisa. Dia belajar. Iya. Belajar tu dah pandai lah, Pak. Bacaruik pun bisa nyo tu. Ah, kadang-kadang yo. Tergantung. Jadi situasi. Kalau kawan Papua ko bacaruik, lucu jadi. Jadi seolah bacaruik tu jadi lucu, lelucuan kalau di Minang. Jadi urang Minang, urang Sawahlunto ndak berang kalau sabuik bacaruik. Apa? Ya. Baa kok sampai ka Sawahlunto, Bang, Bang? Sawahlunto ko? Heeh. Ka Sawahlunto karajo dulu. Ha, sia yang bawa ka siko? Dibawa jo Pak Wali Kota, Pak Amran Nur. Onde. Bawa ka siko tahun 2007 lah, bulan Februari. Karajo di kandang jawi tu nah. Jadi, dari tahun 2007 lah. Sana dulu 6 bulan. 6 bulan disuruh bantu-bantu di siko. Lapeh 6 bulan, batambah lo liak. Tu kecek awak ka komandan. Ditambah lo karajo, tambah 6 bulan lah, Pak. Ba tu, Pak. Lah, pandai-pandai Pak Amran ngecek jo komandan awak di Jakarta. Putuih lo jo Pak Amran. Tambah lo satahun. Di ma Abang kenal jo Pak, apo, Pak Amran Nur tu? Pak Amran dulu kan, apo, ke kandang jawi awak dulu di, apo, di Banten, di Serang. Oh, Abang ni marantau ka Serang tu? Di Serang. Jadi Pak Amran main di situ, caliak jawi yang, apo, jawi yang di Serang tu. Jawi di Serang 10.000 ekor. Iyo, 10.000. Dek mungkin tertarik Pak Amran dulu. Tu dibeli jawi di situ. Nah, bawa ke siko. Sekitar 200 ekor lah. Dek karena apo? Manajemennyo ndak ado dulu yang mengurus jawi. Nah, tu minta bantu awak. Ke siko gitu. Iya, iya, iya. Lah sampai jadi pegawai, Bang, siko, ya? Ah, iya. Jadi, tadi kecek kontrak 6 bulan. Nah, selesai 6 bulan, tambah lo setahun. Lah tambah setahun, minta tambah lo. Nah, tu buek perjanjian lai. Iya, iya. Minta iko, minta iko, iko, sampai badil jo Pak Amran dulu tu masalah apo? Pulang kampuang. Ah, pulang kampuang kiro-kiro baa, Pak? Kecek awak ka Pak Amran kan. Ah, tu kecek Pak Amran, lai buliah, tapi ado syarat. Ah, syaratnyo tu. Ah, dari 2 tahun awak karajo, sakali bisa pulang. Jadi 2 tahun karajo, baru dapek pulang. Ah, dek itu mako tertarik jo Sawahlunto. Iya. Ah, karajo situ. Ah, tibo di 2011, ado peluang PNS. Ah, cuba-cuba lu. Iya. Eh, lah jari tangan di situ, ah, jadi PNS ko. Ah, kira-kira seperti itu. Ini kaba, Abang lah dokter ya, tak? Kuliah di mano, Bang, tang? Dokter, ambo ndak dokter doh. Ambo paramedis. Dulu D3 di Bogor. Sudah tu ambil S1 di Taman Siswa Padang. Ah, dek karano di PNS kalau ndak kuliah tu ndak rugi. Iya, iya, iya. Ah, kalau ada itu, ambo kuliah di Taman Siswa, dapek S1, penyesuaian, naik golongan. Seperti itu. Jadi ndak dokter, ambo tu ndak dokter, ambo tu paramedis. Iya, iya. Kalau dokter medis, kalau yang ndak dokter paramedis, pembantu dokter lah istilahnya. Iya, iya, iya. Tapi tangan Abang ya dingin ya, nampaknya lah, Pak. Banyak pas sibuk taruih nampak, Pak. Karajo tu, anggap saja karajo tu hobi. Iya, iya, iya. Sama orang main bola, inyo makan dari situ, nak. Iya. Dek karena hobi tadi. Ambo mah itu loh. karajo tu ambo jadian hobi. Sehingga apo? Sehingga ndak tababan di awak gitu. Iya, iya. Oh, iko jawi galak, jawi yang galak. Nah, tibo ambo masuak situ, ndak ado yang galak. Iya, iya. Apo di hati tadi kan. Iya, iya. Mungkin jawi tu mangecek ndak pandai, tapi marasoan lai, lai. Oh, iko pamantri awak mah, ya. Nah, tibo ambo situ, pacin jawi sabanta, niang sakali. Iya, iya. Mungkin. Itu dah. Tu lah, dak lupo bahaso Papua, Bang. Bahaso Papua tu ndak lupo. Bahaso ambo mah, bahaso awak mah. Bahaso awak bana tu. Ah, tu ambo situ 2007 tu yang pertama ambo pelajari bana tu ya, itu bahasa Minang tu. Sebab apo? Tapikir ambo, kok suatu saat ambo pulang kampuang, oleh-oleh kok diagiah pitih, beko abih. Iya. Oleh-oleh diagiah baju, tibo di Papua abih lo. Iya. Diagiah apo lai? Sado-sado yang berupa barang, diagiah pasti abih. Iya, iya. Tapi kalau bahaso, sampai mati pun, sampai mati, baru talupa. Iya, iya. Itu dah. Mako itu yang diambil tu. Oleh-oleh beko kan itu. Kok lai jadi pulang kampuang, eh. Cubolah bahaso Papua tu ciek, Bang, di apo, channel abang tu, ko abang ko punyo YouTube lo mah. Oke, pace mace, uda uni, dunsanak ambo, keluarga saya, di mana saja berada. Ambo atau saya, Yance, punya channel YouTube, yaitu Yance Dumupa Channel. Mohon mampir ke sebelah untuk melihat kegiatan-kegiatan saya, kegiatan-kegiatan orang Papua di Sumatera Barat dalam penanganan kesehatan hewan di channel Yance Dumupa. Iya.